Pinarak dagiti naruay bakasyunista tinalata ka Saud Beach iti ili di Pagudpud ILOCOS NORTE iti napalabas nga holiday break. Napuno dagiti cottages ken dagiti duma beach goers at adda pinili na di nagpwesto kaditi sirok ti kayo. Kasi turista ni Bert Boss ang naggapu pa iti Netherlands. We have now been here for 3 days. I love it here. It's so perfect. The water is so nice. The beach here is very nice. So yes, so it's okay. Ti Saud Beach ket nalatak san lang iti pagilyan yam ket diti intero alubong gapu iti white sand ken crystal clear a danom na. No water adventure met ti Ribero kem ka Solid North sangag pao diti Saud Beach tangamin adda dito iti banana boat kayaking ken da pa water adventure. 200 aging 300 pesos per head lang iti bayad mabalinay nga ma-experience ti water adventure kas kadito nga papagayam nga enjoy na enjoy iti panaglugan iti banana boat. Naipasigurado met ti kinatalged dagiti bumisita iti lugar. Pati sir ako tawag mo ti napaspasamak pa sir, palubos niya po. Manipod di April sir, April 1 sir. Instagrammable beach plus napinda sa buya ti windmill, perfect for you ka Solid North ti Saud Beach. Anya pa ito orayem, umaikan pumasyar. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.